De Wëlle vum Lëtzebuerger Vollek, deen de siwente Juni 2015 zum Ausdrock komm ass, gëtt hei net respektéiert, e gëtt violéiert. Der Regierung hir der Regierung hir Logik ass, Wann Auslänner net däerfe wiele goen, da maache mer se eben zu Lëtzebuerger. A fir dës Violatioun vum Wëlle vum Lëtzebuerger Vollek ze rechtfäerdegen, schreift d'Rapportrice op der Säit 11 vun hirem 102 Säite laange Rapport, La volonté du peuple exprimée lors du référendum wier dëse Projet un large consensus au niveau de tous les partis et sensibilités. Ze behaapten, dëse Projet géif d'Volonté du peuple, de Vollekswëlle refletéieren, deen sech de siwente Juni ausgedréckt huet, dat muss ee schonn als, am Newspeak, alternative fact oder fake fact, fake fact bezeechnen.